Mejuah-juah man bandu kerina Mamre, i ja pe ringan i bas paksa genduari enda. Tuhan Dibata tetap masu-masu japundu. Malem atendu la kurang sada kai pe. Erkiteken Tuhanlah si jadi gegehndu. Ia me Juru Selamat, nemani kegeluhenndu semaka malem atendu. Ope denga si dengkehken kerna Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta lebe, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi ikataken kami bujur man bandu, terkhusus i bas PA Mamre pasuari si sendah enda. Kam, Tuhan, hadir ku bas pusuh perukuren kerina kami anak-anakndu. Semaka alu bage iangkai kami kerna kebenaren katandu, ras ngasup pe kami ndalankensa sue bagi si ngena atendu. Maka ngerana kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta i bas PA Mamre minggu enda ibuat i bas Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9. Mari ras-ras kita mperdiateken Pustaka Si Badianta. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah, gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandingku. Tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku, nina, "Ingetlah kai katangku man bandu. Ola lupa, lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar, janah pebagasi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren, maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren, maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si harus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Terjeng jenda me kerna bahan renungenta enda. Mamre si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, lit sada ilustrasi alu judul Satu Jam Gaji. Banci kang enda pe enggo pernah ibegindu. Banci kang. Nina bagenda, lit sekalak Mamre. Dia ini pimpinan sebuah perusahaan di suatu kota, ya. Dia tiba di rumahnya pukul 9 malam, seperti biasanya. Dan tidak seperti biasanya, anaknya yang berusia 9 tahun, namanya si Ana, dia membukakan pintu untuk bapaknya ini. Tampaknya memang si Ana sudah menunggu cukup lama. Sapa bapaknya, "Kok belum tidur, Nakku?" Sambil menciumnya. Biasanya Ana sudah lelap tertidur saat ia pulang dan baru bangun ketika ia akan berangkat ke kantor. Anaknya mengatakan, "Aku menunggu Bapak pulang, sebab aku mau tanya, berapa sih gaji Bapak?" Bapaknya mengatakan, "Oke, kamu hitung ya, berapa gaji Bapak. Setiap hari Bapak bekerja sekitar 10 jam dan dibayar 400.000. Tiap bulan rata-rata 22 hari kerja. Kadang Sabtu masih lembur. Berapa gaji Bapak? Ayo, hitung ya." Si Ana mengatakan, "Kalau satu hari Bapak dibayar 400.000 untuk 10 jam, berarti 1 jam Bapak digaji 40.000 ya." "Wah, kamu pintar," puji bapaknya kepada si anak. "Pintar sekali kamu. Oke, nakku, sekarang cuci tangannya, cuci kakinya, dan tidurlah." Anaknya kembali bertanya, "Pak, aku boleh pinjam 5.000 uang Bapak?" Bapaknya mengatakan, "Sudah, tidak usah macam-macam. Buat apa minta uang malam-malam begini? Sudah, tidurlah, nakku." Tapi anaknya sepertinya memaksa, "Pak, minta dulu uang Bapak, pinjam dulu 5.000 aja." Bapaknya mengatakan, "Sudah, nakku, tidurlah, sudah malam ini." Anaknya pun berlari menuju ke kamarnya dengan sedih hati. Setelah selesai mandi dan makan, bapaknya ternyata menyesali perkataannya yang barusan dilontarkannya kepada anaknya. Dia melihat anaknya di kamar tidurnya dan mendapati anaknya sedang terisak sambil memegang uang 15.000. Bapaknya berkata, "Maafkan Bapak ya. Bapak sayang sama anak. Kamu minta uang malam-malam begini untuk apa?" Anaknya menjelaskan, "Bapak, aku tidak minta uang, aku hanya pinjam. Aku akan kembalikan kalau sudah menabung lagi dari uang jajanku selama seminggu ini." "Iya, iya, tapi buat apa?" Anaknya mencoba lagi untuk menjelaskan. "Aku nunggu Bapak dari jam 8 malam loh. Mau ngajak Bapak main ludo, ular tangga, petak umpet. 30 menit saja. Mamak sering bilang kalau waktu Bapak itu sangat berharga. Jadi aku mau ganti waktunya Bapak. Aku buka tabunganku hanya ada 15.000. Karena Bapak 1 jam dibayar 40.000, berarti aku harus membayar 20.000 untuk waktunya Bapak. Tabunganku hanya 15.000, kurang 5.000. Makanya aku mau pinjam dari uangnya Bapak," kata Ana dengan polos. Bapaknya pun terdiam. Dia kehilangan kata-kata. Dipeluknya anaknya itu. Dipeluknya dengan erat-erat dan rasa haru. Ternyata ia baru menyadari bahwa limpahan harta yang ia berikan selama ini kepada anaknya ternyata tidak cukup untuk membeli kebahagiaan anaknya. Mamre si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Ilustrasi ini mengajarkan bahwa segala sesuatu bisa saja dinilai dengan uang, sehingga ada ungkapan "time is money". Waktu adalah uang. Dan segala hari-hari kita, apapun aktivitas pekerjaan yang kita lakukan, segala sesuatunya adalah uang. Ertina uga nge dekahna waktu si berkualitas i bas perananta selaku orang tua, terkhusus Mamre bapa i tengah jabu, meluangken waktu ercakap-cakap ras anak-anakta i rumah. Adi sue ras ilustrasi ndai, 30 menit ngenca si ipindo anakna. Janah atena pe igalarina e pe pinjamna denga sen bapana ndai 5.000. Erkiteken 15.000 ngenca si lit i bas ia, gelah genep 20.000. Tek aku, kam Mamre banci ngaturken waktundu guna ercakap-cakap ras anak-anak kerina i rumah. Apai ka i bas situasi pandemi virus corona enda? I bas anak-anak erlajar, peduli kam nandangi masa depanna. Bage pe iangkaindu kerina ia. I bas pergaulenna pe si tep-tep wari icidahkenndu komunikasi si mehuli, si erbahanca anak-anak pe la ia merasa segan ntah pe mbiar nuri-nuri kerna masalah-masalah si nihadapina. Erkiteken alu biak-biak si mehuli icidahkenndu, e me kap berbicara dari hati ke hati. Berbicara dari hati ke hati, tentunya ada pengertian di dalamnya. Memahami satu dengan yang lainnya, terutama hikmat Tuhan, mengajari Mamre dalam mendidik anak-anak bagi si ngena ate Tuhan. Tole pe i bas paksa enda erlajar kita arah Kata Dibata enda. Kuan-kuanen 4 ndai ayat 1 seh 9. Si isina kerna kai? Si isina e me kap kerna ajaran kegeluhen si payo. Enda kap pengajaren turun-temurun. I ja penulis kitab Amsal e me kap si Salomo anak Daud raja Israel. Enda itulis i bas Kuan-kuanen 1 ayat 1. Tupung ia tading i rumah orang tuana. Tupung kitik denga ia, iajarken bapana ia gelah begiken ajar. Si ertina kata begiken enda labo hanya cuping saja, masuk kuping kanan, keluar kuping kiri i bas pengajaren e, tapi tuhu-tuhu ibegiken alu pusuh peraten. Tuhu-tuhu i je lit pengertinna, ipraktekken ku bas kegeluhen si tep-tep wari. Ertina labo sia-sia pengajaren e arah orang tua nari. Tuhu-tuhu i je ilakoken, idalanken bagi si ngena ate Tuhan. Janah i bas pengajaren e ikataken i jenda ola lupaken, tapi harus iinget gelah nggeluh, gelah ikawali, e maka harus ikelengi kepentaren e gelah ijagaina kam nina. Kai kin ertina kepentaren? Kepentaren e me kap hikmat Tuhan. Guna mbedaken apai si mehuli ras la mehuli. Banci kari ioge kita terdauhen i bas Kuan-kuanen 9 ayat 10. Labo rugi adi kita engkelengi kepentaren, tapi justru melala untungna. Kai kin untungna? Iangkatkenna, ipehagana, ibereken rudang-rudang si mejile, itamaken mahkota si mehaga. Si ertina la ipemelaken Tuhan Dibata i bas kita makeken kepentaren e, tapi justru rehamatna kalak adi engkelengi kepentaren, e mengikutken dalan Tuhan. Itambah ka alu biak-biak meteruk ukur ras biak-biak si mehuli. Enda pe banci kari ioge kita terdauhen i bas Galatia 5 ayat 22 seh 23. Palasna e me kap i bas kepentaren enda. I bas kai si niajarken Mamre tentuna, gelah ngasup ngajarkenca ka man anak-anak e tentuna. Tetap erkemalangen man Tuhan Dibata lebe, terkhusus man Mamre. Tek aku kam enggo erkemalangen man Tuhan Dibata, enggo pakekenndu kepentaren Dibata si jadi gegehndu. Semakana kam jadi usihen. Apai ka ikaitken i bas PA Mamre bas paksa minggu enda ku bas HUT KKR, sue ras almanak kalender gerejanta tanggal 10, 8 April 2021 enda, bage pe sehna Berita Si Meriah 131 tahun. Tentuna harus siinget, anak-anakta KKR e me kap generasi penerus gereja. Enda menjadi tugas tanggung jawab si luar biasa. Gelahna anak-anak enda tetap iarahken ku arah dalin si mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Marilah Mamre ngukurken kegiatan kai si banci ilakoken i bas kategorial Mamre ras anak-anak. Apakah contohna Mamre menyediakan waktu guna ercakap-cakap ras KKR? Bage pe erbahan permainan bermakna. Tentuna kerinana enda isesuaiken ras situasi inganta masing-masing. Kata kuncina i bas PA Mamre enda. Ingetlah Mamre, sue ras tema ndai, kegeluhenku, pengajarenku. Ertina enda sue kata ras perbahanen. Mamre jadi surat ni Kristus, jadi contoh usihen si mehuli, nggit jadi teman arih-arih ras anak-anak guna masa depan si mehuli man bana. Ingetlah, aminna kitik denga pe anak-anakta, ia pe lit nge perasaanna si harus iergai. E maka cidahkenlah maka Mamre jadi panuten si mehuli, gelah banci ngergai anak-anak aminna kitik denga ia. Dibata si masu-masu kam kerinana arah megiken kata Dibata enda. Bujur. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan arah kataNdu enda, Kam tetap si masu-masusa. TemaninduKa kerina aktivitas Mamre bagi si ngena ate Tuhan ras jabuna pe. Tetap sehat-sehat mejuah-juah, Tuhan si jadi gegehna. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin.